Yua ră anŭn ră anai mĕt wa ah, kơ tơlơi hơdip ƀing tơpul krŭ, laih hăng tơlơi tơpul pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Lu bưp hăng tơlơi dleh dlan. Yua mơsĕ anŭn tơlơi dleh dlan anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ră anai lĕ ƀu djơ̆ mă bruă pơkơdơ̆ng hăng ƀing phung roh ôh. Yua dah hmâo tlâo črăn tơlơi pơkơdơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng ană ƀôn sang ta kiăng ƀuh klă, laih thâo pơñen. Ta hlơi ta jing. Wăt Jring, Jrai, Đê, Bahnar, ta brơi ta ƀuh klă, Yuan pia vị trí ta. Ră anai ană ƀôn sang ta anŭn lu tơlơi kơƀah, yua dah ta hơget lĕ ta hmâo tui duah, ta hmâo tui lăng ôh. Anŭn tơlơi anai tôm klôm gơmơi kiăng pơƀut glaĭ hăng tơlơi ră ruai. Tui kâo hmâo bưp, laih kâo hmâo hiăp tơm, ƀing mĕt wa, đa ayŏng, đa adơi. Dŏ anih lŏn tơpơngư adih. Hmâo lŏn ala đa lĕ, yua ñu lŏn ala ñu sĭ anŭn Yuan mă lŏn ñu. Tơdah lŏn ñu hmâo sĭ Yuan hmâo mă ôh anai ñu, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anŭn lĕ abih bang ñu ƀu thâo krăn ôh. Tơlơi čruk lan tơ ñu. Yua anŭn hă anai ih lĕ lŏn sang anŏ plơi pla ih, ih sĭ mơ̆ng lŏn mơ̆ng sang lŏn hma. Yua ih sĭ ih Yuan mă. Pơ lŏn ih dlai tlâo pơ čư̆ čan ih hiư̆m pă, ih sĭ mơ̆n anŭn. Anŭn tơlơi anai Yuan pia anŭn kơnơ̆ng đăt kơ hơi, tơña mĕt wa ayŏng adơi ah. Đa lĕ yua gơ̆ tŏ gơ̆ mlŭk mgu gơ̆ hưp ham dram gơnam anŭn kơ sĭ lŏn anŭn, yua anŭn kơ tơnap. Anŭn anai lĕ, tơdah ta hmâo sĭ lŏn, ta hmâo mă lŏn ta. Anŭn rơkâo pap ñe mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai. Brơi ih ƀuh mưn thâo pơklă abih bang kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ta, Yuan ñu kra lu mơneč. Ñu ĕp pơdră lu lan. Ñu kiăng pơrai čưh kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai tui kâo pô kâo dŏ anih lŏn tơpơngư adih, gah anih huyện, gah huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai adih. Ih thâo, ană Jrai pê ta, dlai prŏng pơmă. Đa sa čô nao kuang dlai đa 2 héc, đa 3 héc ih đa. 2-3 héc anŭn tơm rơnŭk. Tơm gưl ta čong ƀu abih ôh ta ngă hma. Samơ̆ Yuan ñu đôč, ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc adih, ñu trŭn pơ lŏn ala ih adih, hiư̆m pă. Lŏn ñu kuang lăm hơbôh sang anŏ ñu kuang 10 héc adih. Ih ƀuh yơh. 10 héc kơ ñu ngă, 10 héc anai ñu mă prăk, ñu iâu vay vốn anŭn. Ƀơi anŭn ñu pah hă čôk yơh. Laih dơ̆ng kơnơ̆ng ñu hơduñ mă, ñu pla yơh. Laih dơ̆ng tơ yua puă ñu tla, djăp đai kơnuk kơna. Yua hơget anŭn, ñu lĕ kơnuk kơna kơ ñu pô. Pơ ih lĕ hơbôh sang ih kơnơ̆ng čong ih kuang mă 2 héc đôč, samơ̆ ih čong ih jah, ih ngă tơngan ƀu abih ôh. Pơ tơdah ih nao mă prăk ñu. Anŭn mơ̆ Yuan pia anŭn čan prăk ñu anŭn. Đi vay mượn anŭn, ñu ƀu brơi ôh. Yua hơget lĕ? Ñu lĕ ta hmâo khả năng klao. Ih ƀuh tơlơi hơdră kơ ñu pơhiăp. Pơ Yuan ñu mơ̆ng miền Bắc adih, ñu trŭn pơ ta, ñu kuar lŏn ta. Ñu tui. Pơ ta lĕ pô phŭn pô lŏn, ta jing pô người dân bản địa, hiư̆m pă lĕ ta ƀu dưi tla ôh nư ñu lĕ. Lŏn ta prŏng mơ̆n. Mơ̆ng anŭn dlai ta hmâo quyền, ta hmâo tơlơi dưi. Anai yơh. Ƀơi anai ta ƀuh ñu, Yuan anai iâu ñu phân biệt chủng tộc chia rẽ, ih ƀuh. Anŭn yơh mơ̆n ană plơi pla ñu pô phân biệt chủng tộc, chính kơnuk kơna kơ ñu pô yơh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai abih bang ta tui duah, tui lăng pơñen ƀuh klă, hơdră abih bang kơnuk kơna ƀing Yuan. Jrai ta khă dah hmâo lŏn kơ adih kơ anai ih kual 2 héc, 10 héc, ih ƀu dưi jah ngă ôh. Hơnŭk ih ngă tơm hmâo. Lăm sa thŭn ih čong anai, 1 héc lĕ ih čong jah ih pla mơnơ̆ng mơnuă. 1 héc tơ anai ih dưi ngă. Čoh tơngan mơ̆, čong tơngan mơ̆, lĕ tơčoh tơngan mơ̆. Yuan ñu hăng ta lĕ ñu pha ria. Yuan anŭn ñu lĕ Yuan ñu hmâo tĭ khôn ñu lĕ ƀu. Yuan ñu ƀu djơ̆ hmâo tŭ khôn ôh. Yuan ñu lĕ yua ñu hmâo khua ñu pô mĕt wa. Ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ ană biă kơ ñu pô ôh. Ta lĕ ñu jing mơnuih tuai. Ta lĕ ñu lăng ƀu djơ̆ ană plơi ƀôn sang kơ ñu pô. Tui hluai ƀơi, tui hluai kơ ñu kiăng ngă. Tui hluai ñu kiăng tơjuă. Phrâo rơnŭk anai đôč. Mĕt wa ayŏng adơi, mă mơ̆ng thŭn 2001, truh thŭn 2006, thŭn 2007. Anŭn đôč či brơi ană ƀôn sang ta dưi nao vay vốn anŭn. Ñu mơ̆ ngă ñu vay vốn ñu lĕ, vay vốn. Ñu brơi ƀing ñu iâu anŭn, ngă anai anŭn yơh. Nhân viên, tơlơi anŭn, giáo viên. Anŭn dưi vay vốn. Laih dơ̆ng công chức nhà nước mơ̆n, ñu dưi vay vốn. Ih ƀuh yơh. Pơ ană ƀôn lan Yuan pia Yuan đen kơ ta tui tan. Ñu brơi mơ̆n, ƀu brơi ôh. Tơdah ñu brơi ih hiư̆m pă, ñu ngă pơtơnap ih. Ñu brơi ih vay kơ hộ nghèo dih. Hơnai. Pơ hộ nghèo hiư̆m pă, hộ nghèo kơnơ̆ng 5 triệu pơyŭ. Laih dơ̆ng hộ nghèo kơ ñu brơi ih vay dơ̆ng, ñu brơi ih nao čan nao mă rơmô. Ih ƀuh yơh. Mă pơčeh bui, pơčeh rơmô, pơčeh pê. Ñu mă. Anŭn ñu lĕ hộ nghèo. Anŭn ñu lĕ, anŭn ih dưi wai. Ih hlâo ih wai ñu nao lăng sang anŏ ih, lăng lŏn ala ih ƀơi. Pơ Yuan ñu hiư̆m pă, ñu wai. Anai ñu mơ̆ng miền Bắc tih ñu thâo hmâo ôh ƀiă đôč mơsĕ ta yơh. Samơ̆ ñu dưi brơi wai. 50 triệu, 100 triệu tih ñu dưi brơi wai, kơ ană ƀôn sang ñu wai. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh čring, kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Ƀing ih anăm čruk lăn ôh. Ih lĕ ană ƀôn sang ta, yua ta sĭ lŏn yơh, ta hmâo lŏn ngă. Ta sĭ lŏn yơh, hmâo sang dŏ anai ih lĕ djơ̆ ôh. Abih bang hơdră ƀing phung Yuan ñu ngă ta, ƀu hmâo pha ră. Lŏn pơ sang ih sĭ, lŏn pơ hma ih sĭ. Ƀu lŏn pơ čư̆, čư̆ čan ta dih. Ta sĭ ƀu? Ta ƀu sĭ ôh. Tơ ñu mă đôč lŏn anŭn. Leh dơ̆ng hma ih, pơ čư̆ hma ih, pơ plông pơnao, ñu mă abih mơ̆n. Ñu lĕ lŏn nhà nước, ih ƀu yơh. Kiăng ôh tơ ƀah ñu hiăp ñu ƀă. Lŏn. Ñu iâu anŭn lŏn, ñu iâu anŭn nhà nước, ñu iâu anŭn đất nhà nước ñu lĕ, người dân quản lý. Pơ đất nhà nước mơ̆ người dân quản lý ih tĭng lăng. Ta jing thâo hmâo quyền ôh tih jing. Lŏn ala, lŏn ala kơ kơnuk kơna yơh. Pơ ih wai lăng brơi ñu čang čai đôč tui hluai ñu kiăng mă, ñu mă kơ ñu mă, mă gih mă anai yơh. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn kơt tơlơi phiăn yơh. Dân bàn anai ñu lĕ dân kiểm tra. Ih ƀu yơh. Či ƀai ih ƀu bàn ñu, či ƀai ih kiểm tra kơ ñu. Ih kiểm tra pơkŏ ñu mơ̆n, pơtlôn ñu mơ̆n, abih bang ñu sa đôč. Yua anŭn ta tŭm klum kơmơi kiăng ruă ruê, ană ƀôn sang ta anăm čruk lăn, leh dơ̆ng anăm lĕ luh hăng tơlơi ñăm plư ôh. Ră anai hơnai rĭm mơnit mông ñu kiăng prai, kiăng sat, leh dơ̆ng kra mơneč, kiăng ană ƀôn sang ta đuaĭ abih čar arăng. Đa hơnai ih ƀuh mơ̆, ñu hiư̆m plư, ƀing dăm, dra, phrâo truh hơnai hiư̆m pă. Ñu mă bruă pơ Arab Saudi anai, mă bruă pơ Đài Loan anai, mă bruă pơ Malai anai, lu lu ñu pia hyu ñu ngă bruă hră ñu iâu đơn anŭn, xuất khẩu anŭn. Ñu mă bruă xuất khẩu nước ngoài. Pơ mă bruă hiư̆m pă ta mĭn, ñu mă bruă, mă bruă anai djơ̆ mơ̆. Djơ̆ hăng nua prăk tơlơi arăng tuh brơi kơ ta hăp lăng. Mơ̆. Lăm sa čô ñu mă mơ̆ tơ ñu lĕ 20 triệu sa blan. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu kăt hĭ lĕ hăp blan ñu lĕ ñu 10 triệu, ta dŏ 10 triệu đôč, 10 triệu nộp công ty kơ ñu. Ih lăng 10 triệu lăm sa čô ñu ƀơ̆ng hăp blan. Bơ mơnuih mơ̆ tơ ñu ayŏng adơi ta, ană mơ̆n plơi pla ta, ñu mă bruă ih anih ta hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn dŏ lĕ 3 thŭn đa. Ih tĭng lăp prăk. Ñu ƀơ̆ng đôč đač tơ yơh. Leh hlâo ih či mă bruă xuất khẩu anŭn, ñu iâu lao động xuất khẩu anai ñu pă. Ih tuh jia kơ ñu hlâo kah. Ih brơi 20 triệu. Ih dưi anai ñu mŭt công ty ñu anŭn dưi ñu xuất khẩu nước ngoài. Leh dơ̆ng prăk ƀơi anŭn ih tuh jia ƀơi anai ñu ƀơ̆ng leh anŭn. Ih nao pơ dih dơ̆ng ñu ƀơ̆ng mơ̆ng anŭn gấp đôi ih dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀu yơh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta ka thâo ƀuh ôh, ka thâo krăn ôh, ta lĕ abih bang bruă yua kơ ta tơnap yua ta pô. Yua ta thâo hmâo tơlơi pơmĭn, anŭn ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơgơi lu. Tơlơi thâo hluh lu, samơ̆ abih bang bruă ih dŏ hăng ñu ih ƀu brơi ih. Samơ̆ ta tơlơi dưi kơ ih ôh. Tui kơ hmâo lĕ lŏn ala ta kơ anai lŏn čar, tơpơngư ta dih. Đất nhà nước người dân quản lý. Ih thâo leh. Lŏn kơnuk kơna ñu lĕ, ană ƀôn sang wai lăng. Pơ mơ̆ng anŭn, lŏn kơnuk kơna tui hluai ñu kiăng mă yơh. Ñu mă kơ ñu mă, ih kơnơ̆ng ih pô wai kơ tŭ yua ih. Wai hăng pô lŏn ƀơi prŏng. Pơhmutu tơlơi anŭn, chủ người làm mướn anai ñu pha ria yơh. Chủ anai yơh prŏng, pô làm mướn anai čang čê đôč. Ƀu hmâo pha ria ta, ta jing pô làm mướn đôč yơh ta. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa. Mơi tui duah, tui sem tơlơi anai. Pap ñai kơ ană ƀôn sang ta. Tleh lan, ta dŏ ngă hlŭn ƀing phung roh anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ asăp tơlơi ruă ruê. Grăp mơnit mông, grăp yơh hrơi ƀlĕ. Brơi kơ đa ƀuh tui, thâo krăn tui kơ abih bang anăm lĕ leh, lĕ luh kơ ñu plư. Lŏn ih lĕ yua ih sĭ anai Yuan mă, tơdah ih hmâo sĭ ăt ñu mă mơ̆n. Tơdah ih hmâo brơi ăt ñu gŏ mơ̆n. Yua abih bang bruă kơ lĕ, yua ta lĕ ană ƀôn sang ta pô, ta hmâo tơlơi dưi samơ̆ ta tơlơi kơ. Kơnơ̆ng ta weh đuaĭ hĭ mơ̆ng akŏ kơ ñu anŭn. Ta anăm mŭt nao sang jơnum kơ ñu, anăm tŭ ư hăng tơlơi phiăn ñu git gai ta pô.